Cześć, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni, witam Was świątecznie i wigilijnie. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak przygotować rosół rybny. Rosół rybny, czyli danie, które jest domeną chyba raczej takiej kuchni bardziej północnej, nadmorskiej. U mnie w domu na przykład na Dolnym Śląsku zawsze jednak podawało się na Wigilię barszcz. Tymczasem w zeszłym roku po raz pierwszy taki rosół rybny przygotowałam. Przygotowałam ten rosół rybny z całych ryb. Dodałam do niego zarówno głowę, jak i ogon, jak i całą tuszę rybną. I przygotowałam go tak, żeby pięknie pachniał różnymi ziołami, między innymi lubczykiem oraz sokiem z cytryny. Zapraszam Was gorąco, żebyście wypróbowali, jak taki rosół rybny może pasować do pozostałych dań wigilijnych. Dajcie znać, czy u Was w domu jadło się rosół rybny, a może jakąś inną zupę na święta. I zapraszam Was też oczywiście na pozytywnakuchnia.pl po więcej przepisów na dania bożonarodzeniowe i wigilijne. Zaczynam od pokrojenia warzyw. Marchewkę dekoracyjnie w plasterki, podobnie pietruszkę, seler w kostkę, a pora w paski. Po ugotowaniu rosołu marchewka i pietruszka mogą posłużyć za dekorację na talerzu. Rosół rybny można ugotować na samych resztkach ryby, czyli na głowach i ogonach, ale ja zdecyduję się też pokroić w kostkę samą tuszę i potem zostawię ją na talerzach. Obraną cebulę, podobnie jak w przypadku klasycznego rosołu skóry, trzeba opalić nad ogniem, doda rosołowi dodatkowego aromatu. Rybę i warzywa można poddusić na maśle w garnku przez około 10 minut, a następnie zalać wrzątkiem lub po prostu dodać masło i wrzątek od razu. Teraz trzeba jeszcze dosypać wszystkie zioła i przyprawy, oprócz soli i mielonego pieprzu, bo te trzeba dodać na sam koniec. Gorąco Wam polecam dodanie suszonego tymianku i lubczyku, smak rosołu będzie dzięki temu o wiele lepszy. Na niewielkim ogniu pod przykryciem rosół gotuję przez około 30 minut, a pod koniec gotowania dodaję sól, pieprz i sok z cytryny. Przed podaniem delikatnie usuwam rybie głowy i ogony. Dzięki Wam za uwagę, życzę wesołych świąt i smacznego!